Лєм зоз думками. Велї руски фамелиї пошли жиц до Канади, а родичи младих мацерох и оцох одходзели за нїма чувац и мали дзеци котри ту або уж у Канади народзени. Даєдни родичи одпутовали видзиц як им дзеци жию и врацели ше дому. Веруна и Владимир Папуґово зоз Вербасу випровадзели дзивку, жеца и трох унукох до Канади 2006. року. Нє було лєгко анї тим котри одходзели, анї тим котри остали. Млади ше знашли, алє баби и дїдови дома днї помали преходзели. Чули вони и за компютер, и за интернет, и за скайп, алє о тим нїч нє знали. Кед им унучата до обисца унєсли таке чудо од технїки, перше на ньго лєм патрели, а вец викасали рукави и зограли карсцель. Мука ме найвецей научела, бо тоти млади ту, цо мам хлапцох ту, и унука, и унук, и з Канади єден унук тераз ту, вони вше нє маю кеди ми указац. Ево, приду там и ту подзобаю, подзобаю, найду ми цо я нє можем найсц и пойду, нє маю кеди, укажем ци други раз. Та вецка найвецей раз сам дзобам, дзобам, кед надзобам. А кед нє надзобам, та то барз красна и чудесна шкатула, знаш же чудесна. Я ту прицишнєм даскельо ґомбички, та на тисячи километри вони там далєко и чуєм их и видзим их. Дзивка роби на стерилизациї у лабораториї на Ветеринарским факултету. Жец роби у своїм фаху як швайзовач. Добри маю плаци. Унучата ше школую и шицки випатраю задовольни. Алє родичи нє мали мира и рушели на далєку драгу, до Канади, опатриц чи то насправди так як вони бешедую. Було би приповедки, гоч кельо, до тижня би зме могли приповедац, як я и моя баба путовали. Гей. Алє сом чул и други приповедки, цо други путовали, та нє лєм ми таки, лєм то нє кажди пове, алє людзе крию, да нє повем же ше правя важни, бо гадо нє кажди анї ма баш даяку нєзгоду, алє думам же менєй вецей зме ту шицки, же тото. Чежко ше то дакущичко, то голєм да слични язик, да палє чом же нашо людзе, Керестурци найвецей иду прейґ Братислави, чи я нє знам, тадзи иду, бо ту ше треба зоз локалного авиона преселїц на прейґокиянски. Та лєгчейше ше ту споразумя, як от кед пойду до Нємецкей, лєбо до Италиї, лєбо до Французкей, та одталь вец иду прейґ океана. Страцел сом ташку. Добили зме, кед зме ишли зоз Торонту назад, кед зме ше врацали, та кажде у авиону, то куфри даш там долу, ци пойду, нє знаш дзе су, алє маш приручну ташку, хтору можеш до авиона унєсц. А вецка, особито жени, вецка ма ище ташкову ташку и ище ташковей ташки ташку, гей. Но, у єдней тото, у другей гевто. Но, та тоти ташки, там єст касети горе у авиону, та ше покладзе так над главу, алє тота цо, тоту анї до касети нє кладзеш, цо там кой лїки, кой цо таке найнужнєйше, и та тота була при мнє. А таки сом розпорядок местох достал у тим, у Торонту, же нє вєдно зме требали шедзиц. А вона нє барз може себе там вец отвориц, кед єй принєшу єсц, па цо ци я знам. Па мука ми жива, я добил на єдним месце седиште, а вона на другим шедзиско. И я ше вец премесцал же чи ту шеднєм, чи там, а нє можеш, кажде ма свойо место. Кед людзе наполнєли авион, я на краю мушел пойсц на свойо место, а премесцал сом ше дотеди дас три раз. Сом ше премесцал, кед раз патрим, чекай, дзе же ми ташка? Нєт ми ташки. Там ми документи, там ми фотоапарат хлапци купели, там єй лїки. Па шедзим, цо будзем, чекай, гайд идзем я патриц там дзе сом пред тим шедзел. А пойдзем, там шедзи єден Кинез, так на мнє патри, же цо я закукуєм ту коло нього, цо же себе чловек зна цо думац. А врацим ше назад, думам, мало заш пойдзем, Кинез заш на мнє патри, нє гвари нїч, алє видзим же би ме поєдол, же цо я ту сцем. Охабел сом Кинеза, гайд идзем тераз док мало уж на друге место, дзе сом заш исто шедзел. А и тоти людзе на мнє патра же цо за Пшамац цо то сце, нє? Тепер озда видзели же сом ку Кирезови ходзел. Па сом и ґу нїм дас два раз, три раз ходзел закуковац, чи я нє увидзим мою ташку, кед би я ю увидзел. Та вецка лєгко, а ту дзе шедзиш, та так под сушедовим шедзиском єст празне место дзе можеш ноги положиц, а я ту ташку уґурал. И остала там. И вецка шедзим па се думам, но цо тераз будзем, єй треба лїки и цо, мам там и вредносци даяки. Кед раз чуєм за мну два жени бешедую польски. Е, реку, тераз уж ше снайдзем даяк. Та чекам же док дацо ше трафи, дацо, дахто руши, дагдзе, лєбо придзе стюардеса, та вец пойдзем тоти жени замодлїц да єй обяшнє, да ми стюардеса пове, да зна же цо я глєдам, та ми найдзе ташку. Е, анї то нє було. Кед после, кед зме ше наєдли, вецка шицки, бо знаю же ше будзе спац потим, дримац, та шицки иду до вецеу. И кед тоти людзе цо була, дзе сом думал же ми ташка, рушели до вецеу, накадзи вони пошли, я станєм и тако идзем там дзе вони шедза. А вони патра же цо я тераз сцем. Бо так нєдалеко там од нас бул веце. Я патрим и увидзим мою ташку там же остала. И кед ишли назад, я станєм и идзем опрез нїх, а вони заш себе думаю, азда же цо то сце, уж пол годзини коло нас заскакує, чи хто зна кельо годзини. И я гварим тей жени, указуєм з пальцом же meine Bagage ту. И жена ми крашнє дала ташку, але то тельо добре же сом и тельо енґлески знал, бо да сом нє знал, нє знам як бим прешол. А ище бим мал таки приповедки, але то би було вельо вец уж приповедац, най дахто други свою виприповеда. А могол бим и тото повесц, а то би могло буц за тото. За науку и шицким таким старшим, як од ми цо путую до Канади, а озда и дагдзе индзель, же обовязно, гоч анї ши нє баш хори, та кед ши нє хори, же прияв кед береш карту же ци треба помоц. Та це там положа на кочик, та це буду дриляц. А нє треба ше ганьбиц, кед нє храмеш, та так шкинтай, да думаю же наисце храмеш. Бо це положа на кочик, та гоч нє знаш анї бешедовац, та це одриля на тим кочику там дзе треба и там це придаю и нємаш ниякей бриґи. Так мою бабу ґурали, а я заскаковал, як од седме замахайле за кочиком. Да ми нє зохавя, бо да ме страцели, та би страцели бабу и я би ше страцел там. Веруна и Владимир у Канади були 6 мешаци. Уживали зоз унучатми. Нє могли ше лєм напатриц на нїх и набавиц ше з нїма. Спочатку перши мешац, други, йой, думам себе, як тоти ту, як тото шицко. Але вецка цо далєй, цо далєй, вец як ше приближовало, вше уж ближе, я седам, яй, Господи, я би ишла дому. Але би ми ту, ту би з нїма, а то нє мож, нє мож ше роздвоїц, мушиш пойсц. И так же прешли и тоти 6 мешаци, але змиренши, барем я верим же и вон, знаме дзе су, чуєме ше з нїма, а пошли за своїм животом и за, як днеска и гварела, мамо, идземе да будзе хлапцом лєпше, да будзе шицким и так. Так же. Кед ми були, теди бул там пан оцец Мудри парох, а добре, тераз оцец Колошняї там, та зашто тото, та ходза менєй вецей шицки до тей церкви дзе наш пан оцец, та ше и дружа, после служби зме шицки ишли до паноца на кафу и на попаленочку крашнє, и дакус побешедовац, а ходзели зме скоро кажди, лєм кед була баш барз велька жима, та зме ходзели вше до церкви, та после церкви вецка зме ишли на кафу и дакус побешедовац, и ту зме ше и дружели, а и маю, орґанизую. Та тото уж та гевто, та вецка маю по цалу церкву єст пиньвица. Та вецка вельо раз вечарша служба, лєбо цо, после служби на кафу, шицки долу. Па вецка кед нам бул владика там, преосвящени Дюдяр, па було сход єден вельки бул, шицки ше зишли, та наношели, кажди принєсол з дому даяке єдзенє, па направели шведски стол, па зме ше и так вельо раз направи дацо поводом дачого, же ше сходза, дружа ше, а и завжати су и вельо роботи маю, але зато ше дружа. И чом ше дружа? Нє муша зато думац же чекай, нє пойдзем ше я дружиц, бо ми треба ту потрошиц дакус як цо у нас мушиш штудирац же чи ти маш за 2 литри вина там да однєшеш, лєбо шерпеню єдзеня даякого, лєбо, нє знам, тепшу того, лєбо того. Бо вецка шицкого там наноша од котлицу рибового та до печеней капусти и погачох и шицкого там на тим столє вецка єст же наисце хто дацо нє єдол, та там вец може хто дачого жадни, же дахто дацо нє рихтал ше. Гей. Моя баба пекла ґоргеля. Понеже прейґ скайпа каждодньово бешедую зоз наймладшима, опитали зме ше им чи им чежше чи лєгчейше кед законча бешеду. Кед им лєгчейше. И кед их видзим и то. Але вецка у тим моменту. А вецка кед уж их готове, вецка лєгнєм и штудирам, йой Боже, дзе сце. И так. И вецка сом то уж раз Весни варела, но тераз уж реку: Весно, кед маш кеди, наволай телефоном. Бо их заш лєм там, вона так гвари же туньше кошта як од нас ту, кед би я волала, да наволам я дакеди цигнєм, та вецка вона гвари, лєбо Драган: Бабо, престань, прекинь, а ми наволаме. Вецка можеме и шицко так погуториц, тельо и можем наприповедац, але нє видзим ю, але чуєм глас. Та ми так вецка якош ище и лєгчейше дакус, а кед ю видзим, вецка седом и йой, да ше можем прицагнуц так до себе, але так. Папуґово нє сами. Каждодньово их обиходза син, нєвеста и ище двоє унучата. Кед буду здрави, вони знова одпутую до Канади, або дзивка зоз фамелию припутує дакус до Вербасу. Док ше знова нє стретню, ту компютер. И Гайдуково зоз Руского Керестура часто нащивюю свойого сина, але нє у Канади, але у Норвежкей. Верица и Янко єдного сина зоз фамелию випровадзели до иножемства, а другого тиж зоз фамелию до Дюрдьова. Барз любя путовац и, одкеди су у пензиї, наисце уживаю. Керестур, Дюрдьов, так скоро найчастейше, уж кед надумаме же да видзиме унукох, та вецка идземе до Дюрдьова, бо там до Норвежкей нє барз мож поїсц, там раз до рока ше идзе. А тото путованє так, кед надумаме, та идземе, га, меркуєме да будземе нє у сезони до Греческей, лєбо на Сребрне єзеро, лєбо ту до баньох около, але тераз зме ше трошка лапели Греческей. Я барз мал вельки отпор, кед дзеци купели карту, анї сом нє знал. Та гварим же, та най вони иду, яки, а вони уж пошли, та реку, най останю, а ми нє пойдземе, бо ше мнє нє идзе. Як ми пошли, мнє нє могло вибиц зотамаль, тераз я би стално да идзем. Так же. А гей, але вше зме мали, да повем, прихильносци ґу тому да рочни одпочивок преведземе цо квалитетнєйше. И док нам дзеци були мали, ишли зме на Горватске приморє, док була стара Югославия, вецка єден час то було, да повем, як затишє, нє ишли зме нїґдзе, зато же така була ситуация у держави, дзеци нам були на школованю. А каснєйше зме рушели ту по наших баньох, од Нїшкей банї, Банї Ковилячи, Иванїци, були зме на Златару, на Сребрне єзеро, почим я мам там родзини, идземе, часто водзиме унуку. Тераз, гварим, ту идземе до Врднику, на Фрушку гору, на вилєти, наисце патриме да цо квалитетнєйше преведземе, гоч зме тераз анї нє запошлєни, але заш сцеме мац тоту часц одпочивку свойого. И тераз нам наисце барз одвичує тото, да повем, путованє. Греческа, маме, того року нє знам чи пойдземе до Греческей, чи супруг трошка надумани за Буґарску, чул же там фино, и там би зме пробовали пойсц. Маме шансу виберац кеди нам найбаржей одвитує и финансийски, почим єст тоти попусти вшелїяки за пензионерох и... Я любим море, а вона люби шейтац. Мой супруг, он... Я вше позберам їжи, бо глєдам школьки даяки да виберам вецка. Тоти школьки рихтаме, там уж як ми знаме, и континенталци, та сом я бул на морю як у войски, та сом там дацо научел, але то ше забуло, кед сом пред пар роками, гей, бул у войски. Та тото, вецка школьки вибераме зоз моря, та правиме себе специялитети даяки таке. Пробуєм риби лапац там. Цепле морьо. Морьо цепле, там интересантне же у маю уж морьо 24 степени, 23 степени, вонка горуцо, и финьше як у авґусту дзе пече на 35 степени. Я вецей прихильнїк шетньох, значи, шпацираме ше, шейтаме, дакус чловека чежко вигнац з мойого до шетнї, але идземе. Идземе, шейтаме ше, окупаме ше, планираме се, идземе дакус до поладня, дакус по поладню, обично нє идземе до хотелох, алє идземе до тих, вони то волаю студия, до їх тих апартманох, дзе сами себе порихтаме єдзенє, яке ми любиме, цо нам одвитує. Маме часу, того року би зме сцели єдного унука вжац зоз собу, та да нам нє будзе баш так анї дакус допито, гей. Алє углавном, гварим, одкеди зме у пензиї, вше можеме тельо видвоїц през рок. Поведзме, нє куриме, тото цо би зме дали за циґари, кажди мешац кед ше одвої, маме за єдно лєтованє. Та уж анї нє пиєме, бо нє барз идзе. Так же я мушим вам тото приповедац, як моя жена надумала же да ю я возим до шетнї. Нїґда нє сцеш, нїґда, ти вше би лєм ту, тото, гевто. Айде, реку, одведзем це я до сушедного валалчку на пияц. То було та сосу. Нє опатрела анї карту, нїч, я то чула од когош же ту 4 километри ше идзе пешо и пойдзе ше, же єст там пияц. Нє знам, нач нам на пияц пойсц, алє гайде, пойдземе ми на пияц, да видзиме ми тот пияц. Бо пред тим зме були на други бок того истого места, дзе зме тото одпочивали ше у лименариї, та зме ишли долу до другого места, даяки 2,5 километри, и там зме фино пошли пешо, пошедзели дакус, попили сок, пиво и назад помали заш пешо. Рушиме ми ту таке коло 10 годзин. Гай, идземе ми, идземе. Думам я себе же ми уж прешли 4 километри, а є ту анї П од пияца. Идземе ми ище далєй. А моя жена гвари же ту, гвари, цошка я барз... Ма реку, ту за кривину сиґурно же є. Пойдземе ми за кривину, ма нє нїч. Айде ище за єдну. Та ище за єдну кривину. Гвари вона, чловече Божи, видзиш же ту уж, гвари, ше зужує ту уж каньон, а реку, за каньоном, гвари, ти идзеш, сцеш, я идзем назад. Добри, 6 километри пешо пошли, идземе ми назад. Но то да ю одоброволїм, та сом отаргнул тот ловор, дзешка було там, нє ловор, алє тот фикус. Тот, як ше то вола, тото чудо? Но, нє можем тераз, гай. Гай, олеандер. Олеандер, гей, квеце. Зоз кореньом, реку, то однєшеме дому. Но, та ми буме пришли коло 2:30 назад, о 10, слунко пече, ви стати коло автодраги цали час, та я думам, што вона нашейтала теди по реченци. Живи тот олеандер. Живи. Ту є засадзени и чува ше як реликвия. Гей, живи, живи. А були сце и у Норвежкей. Як там? Були зме, була я у Норвежкей в єшенї. Норвежка єдна прекрасна жем. Исто сом була лєм два тижнї у сина. Дакус була така нєвигодна хвиля, почим то була єшень, алє без огляду, овай, прекрасна жем, еколошка жем. Наисце нє можеш найсц єден паперик на тим, дагдзе на драже. Там дзе, овай, у тим месце дзе сом була, Арендал, то место при морю, значи, окружене зоз шицких бокох зоз морьом. У склопу места, гей, у склопу места єст вельо озера и вельо лєси, вельо, значи, єст три-штири хижи, па лєс, па и барз, видзела сом же барз людзе пошвецую пажнї вельо праве тому еколошкому животу. Вельо шейтаю, вельо виходза, вельо єст тоти пешачки стази за шейтанє. Овай, баш ше ми пачи. Верица люби читац, люби квеце, природу, лєси, а Янко люби лапац риби. Дзеци ми за тото, за одход до пензиї покупели, думам же и кум ми аж купел тото. Дай, прибор. Прибор з машинку, мам, думам же три тоти зоз машинку, палїци, штапи и три таки за билу рибу. Вец ми пайташове други купели тоту талиянску гоклочку. А я пошол на беґель, ту на керестурски беґель, там ґу Крущичу, та сом очисцел место, винял, та 200 кили корова вицагнул зоз грабелками, шицко надпорезал, викопал, направел шедовиско, там аж сом го и тапацирал, и дас мешац сом ходзел, бо я иншак при беґелю родзени, як дзеци сом лапал риби. И кед я мешац нїч нє лапал, та сом нягал лапанє рибох. А тераз однєшеце тот прибор до Норвежкей. А однєшем єден циґар. Маю вони там, вони ходза уж, бо син гвари же бул, гвари, лапац, та гвари, лапал сом єдну скушу, та з ню дому у єшенї. А тераз, реку, през жиму уж нє бул по ляду, гвари, нє бул сом, гвари, бо там през ляд дзиру направя, та лапаю. А я на яр ше рихтам же пойдзем. Будзем видзиц, кед нє буду, бо я таки рибар же кед нє сцу цвенкац, я нє будзем шедзиц на беґелю да их чекац. Кед ше враца зоз путованя, Гайдуково каждому сувениру котри купели на драги найду место у своїм обисцу. Верица шицко цо видзи у иножемстве люби мац у своїм доме. Стару хижу реновирали. Кажди сувенир зоз Греческей ма свойо место. Фиронґи зоз Норвежкей поквачени так як их там квача, зоз лампочку, а барз ше крашнє складаю зоз руским пецом. Стару хижу зме купели теди кед шицки правели нову и мали зме дзеку и ми направиц, а вец так, даки ствари ше издешавали, нє направели зме нову, але зме вше доправяли. Вше зме дакус реновирали. Я була задлужена за тоти фини роботи у обисцу, а супруг за тоти грубши. Овай, и презадовольни зме, думам, цалком нам, як да повем, присподобене нам тераз уж, а було и док нам дзеци були, гей, бо маме довольно просториї, може буц за живеце, як будзе поєдних нових по проєктох. Але найважнєйше же нємаме нїяки проблем зоз граньом того обисца. Маме, ето, вельки руски пец, овай, як видзице, кальови. Гоч, ево, мушим єдну таку малу приповедочку приповесц коло того пеца. То направени, кед нам тот наймладши син бул таки мали, да 4-5 рочни, овай, мой єден братняк, хтори бул муляр, мал жаданє, бул старши чловек и хори, ище раз направиц прави руски пец. И направел нам тот прави руски пец зоз главку горе. Поведзме, тот мур зоз цеглох, то зме видзели, кед нам дзеци були мали, кед зме ше врацали зоз Макарскей з моря, зашли зме у Босни до єдного ресторану и так бул єден мур зоз цеглох, так. И нам то було таке красне же ми пришли дому и майстра зме волали да нам вимурує тот мур, такой. На готови мур да намурує ище єден мур. Гей, и вец я мам, да повем, дакеди го офарбим на червено, вец и патраю червени цегли, тераз на било. Думам так, як меням, як цо мур, так обични, так и тото. Яка же тота фаза тераз? Тота фаза. Тота фаза була пред двома тижнями. Уж тречи сом видзела. А друга фаза, кельо тирва дом єдна фаза, да? Шицко зависи од момента, од момента. Тераз зме меняли ту кауч, бо препаднул, мой супруг ма єдно место на каучу, хторе вец упаднє. Я мам єдно место и єдно, бо моя жена, вона зна в ноци стануц, кед ше нє шпи, та лапи та преселї обисце. Уж марец, а Гайдуково ище нє ришели же хтора им будзе шлїдуюца дестинация. Наздаваме ше же виберу праву и же им одпочивок, як и потераз, будзе прекрасни.